Wawai ita badoy zuaya ita Yesu Kiriso. Shalom. Amaina samati bakhe zuaya ita Yesu Kiriso. Bazima ke adres itu bali tuho borohu keda ya da imane mi abe dedemi babai atau. Kuatkanlah hatimu, jangan takut. Fa atau adre ira ama ira ina banyo masih bakhe zuaya ita Yesu Kiriso. Banu situ bali buah-buah siso baba urini hagulidano fefu. Me fa atau adre ba oi tola mana so baba auri di sama-sama sani hafifu. He baba auri zamati baya me romano baba auri ni hasil faduhute de khlowalangi. Me babe koli baguli dano adre ira ama ira ina. Bano oya si ai jitobali fa atau de di sama-sama saniha. Fa atau de di sama-sama saniha adre ya iya nasoji tobali abula dede noro dede salua baba aure. Asesisi ai alua ba ate duhe dede. Ba fa ata uhe dan na itara faluha ita bani fotoi fa ato sasa. Fuhe, fa makau, fale fa hasara dede baba ngabate. Fale haleu baba ngalui soguna. Fa atayani hanyo masih eda baba aurida. Ba oya dan nubu oniana situ bali solohi fa atau badede ma baba auri di sama-sama saniha. Hiza bagu talwa fa atau baji falukaniha baguli dano adre. Ifa ema kheda bada romalini surah Yesaya adre ba ayati si efa imane mi abe dedemi babai atau ami. Hiza lo walangi mi sobo lau balo fanuloni khelo walangi. Ya iya jiso iorifi ami. Bada romali adre ama ina batalifusen yo masih bakhezo ayeta Yesu Kiriso. Ibo tohi badededa. Vaya molaga zito bali famohuni ma amai huta sebuah lowalangi bani hasamati khania. Fa atau siso baniha bai bali fa omuso dede lowalangi. Bai fae magai kheda fefu. Wa fa abele ba fa ibu dede lowalangi adre solohi ya ita baba omuso dede. Mele sete bai khania. Ba ayate si fitu iwa ubadau imane. Bato bali bawani dana lume-lume adre badano si mate. Batano sino odufo-dufo mege bato bali ubo. So nahia mege asu anaa si mero-mero ira bato bali naha zuhu banaha hono. Bangabale sino ifalua lo walangi adre badai abuto badededa. Wale mo guna atau ita baba aurida baguli dano adre. Meso Yehova silo farai huda sanolo ya ita. Sangi hita ya ita baba ato sasa. Sangi hita ya ita baba abu dede. Basame huda fa omuso dede. Meno iwa huda bada romalinia bazura Yosua fazasara ayatisiwa imane. Tenga no uwa hu. Ya abelo dra uga. Ya abe dede. Bayata udra uga. Babai mangiwa dede. Mesi fau hu Yehova lo walangiu gofu heza usawa. Ama ina batalifusa no masih bakhezo ayeta Yesu Kiriso. Ni hasau asafiso sobuyu-buyu tela basilohede adre ni fadehelo walangi. Banuni hasiso banahia wa atauniha sinu mana tede basabu tede ira bahiza ihita ira lo walangi banahia wa ataura adre balo walangi me ifalua khira lo walangi ba ibu de dunia adro site ba ifalua ni hagulidano ba ifalua Yehova baba ngomuso yetede doji samate khania. Ama ina batalifusen yo masih bakhezo ayeta Yesu Kiriso. Fa atau si faluka ita bagulidano adre batula ibali fa umuso de khida lo walangi asala sokheda ni fotoi famati ba fanutena. Fa umuso de seterai lo walangi adre banu fa umuso dede siti baya molaga ni hagulidan. Mai forma lo walangi. He wisa wa umuso dede ni amolaga ni adre ba ayati silima irugi ayati si eno. Bada dan niat tebuka hirzau ba tegi dalinga zafiso. Ba manauka zino obuyu-buyu tela ba hula behe. Ba manunul lela zelo hede mege badano simate sa aigoi mangubu ni dano bobo badano silo sinana.
ama ina nyo masi baka zo aya ita Yesu Keriso. Bada ita ila he visa lo rolawun rovalangi baba aure di sama-sama saniha. Ni fatuna khada bada emege he visa va aure ni hasisowa baba abududa. Ya iya ni hasawa. Ya iya ni hasilohede. Bahiza fa abuda dera adre bano ibali fa musode de khira rovalangi. Ni hasawa bano to bali ifade khiromia rovalangi. Irigetola iilani. Ni hasilohede bano ifade rovalangi. Irigetola muhede iya. Ama ina nyo maseba khezo aya ya ita Yesu Keriso. Ya medromano si tubali no rodede abula dededa. Mafaato sasada ya ita ni akulidano. Irugi basi manema khe adre. Na faluka ita jitubali fekhe famakau. Bahiza ya ita dededa badaromali adre. Fekhe sigunani habagina teda ni hasawa. Batola ifade lo walang. Ni hasilohede batola ifade lo walang. Bahkan tanu si mate silo auri sinano batola ibali na hia safun ubu lo walang. Si managi na faluka ita si tubali fa abudede basi manema kho adre. Na abudede da berwa ato sasa berwa lesoguna berwa alumana berwa le faluka ita hadaria jito bali ohita dededa. Hizana tato badanga lo walangi bana faduhu dededa bana sok da wana tena ke lo walangi adre. Site bai baniha ba ke lo walangi ba oi mulala. Ama ina ni omase ba khezo aya ita Yesu Keriso. Adre ta angirino si wa urida jamusana ita. Si ruhu sarwa ano oya si baji tu balinga walwa ato sasa. Ba fa abudude si faluka ya ita bagulidano adre suluhi fa ata ubaba urida jamusana ita. Izanui fasugi khuda badarumali adre imani. Mi abi dedemi babai atau. Miso Yesu Keriso zitola manolo ya ita banga wale gabula dede sifaluha ya ita me Yesu Keriso adre zangorifi ya ita adre databi ifa abele dalam walangi banga wale noro dede abu bagu hite dede beta bali ifa abele dan abu dani haguli dano abu wa oneheda bada dauma abu wa uhuta ni be lo walangi huda mele sebuah fa abele ba fa omasi ba orida adre situla manolo ya ita bairo zo aya ya ita Yesu Keriso. Si mane goy sinote sura bazura amay dola fazatelu ayat 5 imane dena ke Yehova murosi ay ke badedeu babai abe ededeu bava oneheo. Ama ina batali fusa samati bakezo ay ta Yesu Keriso. Hada iya zitubali fa ata uta udededa bangawala gabula dededa jamusana ita. Data saw ofona Yesu. Mino iwa bazura zinuna fazatelu ngafulafitu ayat 5 imane. Be ibalaziu Yehova bani teremu adre badena dena khenia baya iya zama yelala. Bameno tatu ubadanga lowalai. Fefu zito bali no rodede ba ohite dededa pada mana tena ita wa fefu hadia ia ni falua lo walangi baba aurida ba oso si sehi lua-luania. Ama ina ni maseba khezo ayat Yesu Keriso. Zamusana ita ba oso jito bali no rodede abula dededa. No rodede abula dede di sama-sama sani ba no oi faihu. No oi fa be hada jito bali gabula dede di sama saneha. So jiso abula dede berwehe berwama kau. Ba omasia ena te fa de wehe ba botoni. Bahiza fefu ngawale no dede abula dede ada bano sito bali fa ata uta dede di sama saneha. So jito bali fa ata hadiah tula te fa de wehe gu adre ba malu. Bahiza bazi makhe adre ifa ema badaro malilo walangi mi abe dedemi babi ata. Si mana ge bangawalo si tobali hada ia norode de abulade de baba atu sasa. Bangawalo go hite dede. Bangawalo wale fa hasade de baji sabu-sabu Iwa badaro mali bazi makhe adre huda imane mi abe dedemi babi ata.
Bangawala zaluan noro dede abula dede data bifona dalowa langit. Mesite baita o tahugana dali faaniha bahiza solo walangi si tola mangiheta ya ita basi tola molohe ya ita baba umusododa ya faduhu dededa bamanutena ita ba abula dededa adre batola ibali ufa umusodede kedalo walangi asala mamati ita bamanutena ita kenia mi imane kheda badaro mali bazima khu adre mi abe dede mi baboy ata situ bali ang makahuta badaro mali adre imane bangawali salua baba aurida babaya atau ita meso Yehova zile farehoda baba nolo ya ita balo ibete ala dojis amati khenia Yehova asala mamati ita khenia balo zile tolaleo ibe khoda we muna bafa oha haudede